Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. All Adivasi National Liberation Army claim parasong atumpen Sonitpur District along Ari Kachirung. Sonitpur District along Kedamtang Bhomkuru Arni All Adivasi National Liberation Army mati thihekpen anla claim par asong atum bangplikebra trok claim par atum risim kangtang pen Additional Superintendent of Police Crime lapen Dhekiajuli Deputy Superintendent of Police Border atumat hengno along risim chiti ponsi Ari Kachirung pon. Labangso bangplikebra trok claim par asong atum Ari Kachirung pon ahut keong dung risim kangtang ahormu heihui hodai ponsi monsam atowar anatsi dopon popusi pachini pon. Lapen labang suari kachirung pon along anla risim kangtang ke ot asong mephu di nayak pensi japon si bang plikebra phok klempar klembang phuatum ari chirung pon si ing samjin pen amon sam atowar along si ke dopon ji aphansi pachini pon. News Desk Support Karbi Anglong News. Silonijan Ranch CF Pronopteron ahin pen pherang ke amai ingni ponsi lamklar kachipipon. Arkoini Pankora ke Tom Arni ada por phai crazy apor North Eastern Range Silonijan ACF Pronopteron methang asai hemalong pherang ke amai ingni ponsi keneptang athengpi jor ing hupon lappu akoi kipi aputhak lamklar kachipipon. Kedamtang Arkoini Pankoi Arni Karbi Anglong Live News Channel along kepaklangpon North Eastern Range Silonijan along kanghu athengpi neponsi ningka nisi plengple angko mati action notice PPC jor ing hulapu akoi kewan la anparta NH39 atowarpi burmatik athengpi kewan sitami range atum nepdon pen joy pen jor ing hupon etpu akoi kipi ahok kalipusi pherang kyamai along ACF Pronopteron ahin pen lamklar chipipon. Anparda ocean kepi atheng pido anta local atoma phansi pipon laplo puta klardak alam the pachini pon. North Eastern Range Silonijan along pen ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan revenue sitami 16,56,457 atangka palelo. Tangte North Eastern Range Silonijan ACF Pronopteron pen klardak kaningje alam thele arjuponik sina. Bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong News. Lasi Karbi Anglong live pen alang litum halasu tariging koyar ni jitu kepaklang barmistik dambom pu alam litum pachini glo lapen Silonijan Forest Range lapen Bukajan Forest Range atum ne dunde det pu alam si alang litum hadak pachit tagi glo lasi kapregaren salam nili pudunde dak nilitum North Eastern Range Forest Range pen bangke lahai illegal transportation aputhak nilitum action dengiglo barmistik aputhak pustame nilitum 2022-23 aningkan nilitum humthom LP agari nebiglo aso humthom agari pen nilitum 532 pieces barmistik sis iglo lapen total volume bangke 89.242 cubic meter atheng pieces iglo lapen government revenue pustame 13,85,130 rupees nilitum Karbi Anglong Autonomous Council reading hodai iglo revenue banke lasi barmistik aputhak nilitum action NA polam bange lapange pachubai alam nilitum action pustame enik bomlo aru lasoteng si nilitum atheng pi hahi agari hai pustame sisiklo reporter akorte doan phan adap kime kardom pajiriglo dak nilitum North Eastern Range Silonijan Forest Range sahin pen lasi pini nanglitum phan ladak nilitum range office platform long nange phai abangke lai khalo je Karbi Anglong live pen 20 January arni jitu a news ke paklang la so puthak nili lamklar ki pi pusi nanglitum kado kowe korte phanda nang hang igle asi laso a news ke klang puthak abange nili laso clarification si ki pikang tung je Silonijan Forest Range pen ke nebathing pian thang norms follow up kuri re pin pen joy pen aju firlo dakewan tanga thengpi alanglit
nilitum jojor et pu news ke klang si nilila so puthak si nilitum phan pachini ko je nilitum forest north eastern range forest range pen nilitum kine batheng pi an kadho kawi pusitame as per auction procedures ateng pen as per directions of DFO alang litum kadho kawi norms follow up puri et pen range office level long DFO level pen order ateng si nilitum dak kisis tang ateng pi nilitum release I laso ka release ahud abangke dak pen gari ke chon mate dak pen gari ke bar laso hud bange ahud dak pen ke anar lusi bar po jongsi gari kilo der hub mate alang litum kachewa nagari lebar hai hui kom hek pulote ladak pen kilut ke dera joine si ajo phir lo mane dak pen si ke bar ajo phir lo ta most probably 5-6 malum si bar lasi alang litum allegation ke wana teng pen ajo phir lo thengpi aron ri pen ke chojor polam mangke ahok kali lapen aron dam dipin lo lasi nili nalitum han pachini kangtung abang ke lalo je 2022-23 financial years ahod nilitum dak silunijan forest range pen 1081 pieces miscellaneous non-sal lapen barmistic khai hui nilitum dak north eastern range silunijan pen sis iklong 1081 pieces lapen ladak total volume nilitum kadokawe hisab et si nanglitum phan with record si nilila so alam nang pachinik po je 127.428 cubic meter 1081 pieces pen nilitum 127.428 cubic meter I think pi nilitum si siglong lo la pen la so I think pi as per procedures DFO office level on auction ka konda ka tengsi nilitum DFO order teng pen nilitum release iglo la pen la so 127.428 cubic meter ateng nilitum government revenue realize iglo gov revenue out of GST la pen kadu gawe a tax bad di nilitum 16,56,457 a medu banke Karbi Anglong autonomous council arideng hodai iglo nilitum lasi alang litum dak jitu allegation ke wana teng aron ripen kachojor kacholang polam mangi ahok kali nilitum with proof nilitum with DFO's order kado gawe nilitum arideng do lasi ladaka banke with proof sin nalitum phan nang pachini iklo 2022-23 financial year sahut bank troxy amunit highest bidara teng haladak DFO's office pen dak order nang pale iglo lake one number ke Samson Ningti Koilamati Juri Bora Golaghat Biju Soikia Golaghat Nogen Terang Borniria Sika Teronpi Difu Pratap Singh Rongfar most probably Borniria Bongsog Lekte Suryojan alang litum si highest bidar iglo alang litum phansi 2022-23 aningkan ke alang litum phansi la highest bidara tengpen alang litum phansi a thengpi emokha khodai iglo lasi alang litum peni ka chini kang tum do pulote nilitum with DFO's order pustame nilitumari deng do nilitum kadok awe TP as per procedures ateng si nilitum TP kadok awe release iglo lasi lan sinang litum phan nang pachini Deithor Moniram Langni Auditorium Hall along Aronbari Youth Winter Retreat ni Thoma Farman Kipaman Pon Arkoini Phaingkora Hini Arni Lakhaingkora Trokdwar Bagori Constituency Deithor Moniram Langni Auditorium Hall along Aronbari Youth Winter Retreat ni Thoma Farman Kipaman Pon
Labangso aron barim youth winter retreat a program ke paman pon laki jasemet ke Karbi Honghari Youth Council abitung atumpen cepatir pipon si koson si arta ki jumpen Karbi Honghari aron barim aron atang kachini jimapu aseki kipipon laki President Bilson Terang Secretary Sar Im Tiso Kangjang Terang Advocate Dhonison Lekthe Chandra Singh Rongpi alang litumpen si seki pipon Labangso aseki kipipon along Karbi Anglong ang tanpenta do Biswanath District a Karbi Golaghat District a Karbi West East Karbi Anglong ansi bangso aseki kipipen ladak lokel atum cepatir pipon laki Deithor Deihori Honghari Youth Committee Reception Committee President Amoron Terang Secretary Gautam Terang atum pensi cepatir pipon lapen Deithor areas pinakapod Deithor arnam lapen arnam pharo ase sitami arklipon Deithor arnam akurusar laki Nihangkro arnam pharo akurusar laki Dorsing hanse atum pensi Arklipon lapen vumut vokanta mesian me pusi kurusar atumpen thanpon Kaziranga pen risaning ti Karbi Anglong News Han akero pipensi pini tabangso ajay meglong nang chitong dun herang kia bitung atum aphan nilitum aron barim winter youth retreat 2023 reception committee hin pen akero pajir lo asi solang do Karbi arat aphan nilitum Aron barim winter youth retreat 2023 ajay make along aparman itini kithan bachini pon ingtung alam thegela pohelo jelitum patumi arko ingkore si pen tini an pani ni lo pena pando eglang la silitum nonamat mesen meet ingthirjir la pen litum riso ejang lahin pen gewang east west la pen an parsitame Biswanath district lomben sitame do la pen Golaghat district tum sitame do ado ko bisame aron barim anim kaching hon ari suai jang atum alang litum wang pen ladang litum bang pharut trok bak armu litum chetong pen chithan chimum long lo lasi lasonak taksi litum labang suan nim abang ke abinong labang ke klardak alam lasi kado ko sitame litum Karbi Anglong adang pi along sitame menan aron bariman nim kapang tang thuji apang litum chithan chimum along ke dam hursame cherap chitu hur nangji lapen litum lahin chithan chimum siroi ni lapen labang suan nim kapang tang kapaklar kapado kapathir thil pameji aphan itum aphan hadak komani arong lang itum labang so ni malam ithan dam pusita me alang itum han hor nang video nei nar chak du nei nang chitu du nei pusin itum chuni ripon pipot mai itum imena nim itum chinghon thek imena ajutang itum chinghon thek la so pasil itum nim bang parang verji aphan itum ibang gilang arni ansita me non itum kedobo mari so jang itum kaikida cherok tok du nei sonak taksi pini ladak Duarbari constituency angkang pi Deithor habar along Deithor mini stadium long amasin litum la nithoma farman labangso aron barim winter youth retreat chethan chimu maja mek peman pon long lo lapen mesen pen silitum achora kalam je litum nim along aron barim ahemtun arlo anima puthak litum intang klong lapen ara achora kalam litum chethan chimu pon long pa melo asika dogawe risoi jang atum hantame ningting sampar piklo asonak taksi Karbi solang doara doan aphan samili tum pini ladak chithan chimum avar sai along kaduga ve clariklar chen pen kichun ponlong apor stame nan tum hir jumelu bu matha asili tum ahin penta than paklar pon iglong lo Adivasi People Liberation Army Klempar Asong pen sitami monsam aloti kiwangji aphan kepang dakpon Karbi Anglong along kedo Adivasi People Liberation Army mati thi hek pen apla Klempar Asong pen non kiwangji India Republic Day arani ke pado ponji ahut monsam aloti kiwangji aphan pura ari kachirung ponji aphan kapang dakpon lapen non itum arkoni phengkora trok arni malom monsam atowar kiwangji along nilitum aphan sarkar pen ardi nang pinangji lapen nilitum Adivasi akemang sitami pachun ponangji lapen kedamtang arni nilitum asong atum aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang atum chepaduk pen ari kapachirung long apot sitami chorolo lasinon ilitum apla asong kedolang atum aphan sitami nilitum aphan nangdeng pon pen monsam aloti kiwangji along sarkar pen nangchingki nang chethan dun popusi ning thelo pusi apla asong meipu sahil munda pen tangdak pon News Desk Karbi Anglong News